Yong Mal Bodol ni takhuk tei bukhuk songno koijao chini oro tini Kanchanpur o tei masa chini bwrwi chini Tiprasa bwtharjakha wanjwi rok bai nai naidi norok photo kuchukse ekhai tabuk bo hospital o mane kwthwi tere laijak. Jotono keha urgent kheye khupoma sirio. Joto chini Dergang hapaini bro jang Kukinala ni chingyo Damsora Jampui khiye Bandarima khiye bo harungni khiye bo hapaini joto chini bru rokno keha khupoma sirio. Khnaio chwng Kanchanpur o 10ta somoio joto gathering wngranai. Para buini gari thaiha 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 kom pho gari thaiha chwng phailainai. Kanchanpur o, Kanchanpur hospital o khnaio chwng gathering khainai 10ta somoio. Mambao hinkhe tinio sarui, tini saruio jang Mulloram Para, bo Laljuri RD block ni under o kwlaio Mulloram Para chini Bru Para, abo para ni bwrwi keha Nohonboti Reang, bini bosi rok khe bosi 19 rok nai sao, bung lekha poremo khe Rabindra Nagar school o class 9 o, yo, sorry, class 11 o. Hakhe saruio bini dead body mayakmi Kanchanpur Eco Park samo. Hakhe bo ye abono chwng justice sainai bao chwng joto aro gathering kheye thana o chwng deputation riyanai. Hakhe mi chwng boro o party hinya, dhormo hinya, joto chini Bru jatino khasanaima, jatino hamyanaima, joto khna ekthumnai 10ta somoio Kanchanpur hospital o. Hakhe mi tre kok bang saya, joto phainai jatini bao. Chwng aro keha bai pho bulai tulai phungya, sring sring kheno chwng, kwchang kwchang kheno chwng deputation riye phainai. Hakhe jotono kabao, khna 10ta khe joto wngkhang nusok painai.